no peb tab tom noj mov na. Peb sawv daws noj mov. No yog peb lub hoob na na xaj na. Cov no peb lub hoob na na xaj no mas muaj ntau haiv neeg li, muaj ntau haiv neeg muaj ntau hom lus li na. Tab sis kuv tsis paub tias ua cas kuv tsom kiag koob ces cia li tsau plab tag tus li lawm na. No yog peb pluag mov ntxim qab kawg nkaus na, ho tus tom no yog tus ua rau peb noj na. Tus no yog peb tus phoj qhuas. Tus phoj qhuas, yog cov zaub mov peb tus phoj qhuas rau peb noj na. Ntxim qab kawg nkaus li, tab sis tsis paub tias cas sawv daws tsau plab tag li. Los zus lawm na. Tsis nco qab lawm, tseem tshuav peb cov tawv npua teb thiab na. Tawv npua teb los yog peb tus phoj qhuas tsau dub no ua tus ua peb noj na. Qab kawg nkaus li, koj ntsia tus nam tsau liab no yeej noj tsis khoom tham lus li na. No yog peb ob hoob na na xaj no yog Suav na. Tus hnav tsho dub nyob ib sab no yog dab tsi? Thaib na. Tus hnav tsho dub zaum no yog Thaib. Tus tom no yog Hmoob. Tus yuav los tom no yog dab tsi? Neeg txawv teb chaws na, yog Meskas na.